Konfo konfo, kaba fu kaba, pove fu pove. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. Mi e bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu, te na den wan san de a sabana fu mama sei fu papa sei. Èn mi e bari odi tapu a dei disi gi den bigi sma fu unu san tyari un kon fesi a radio, a tv, a telefon, fu kon arki a program A Konfo na wi sani. Mensen, zo gezegd, ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient, Kantasi obia, mopo fu Para Komiti Kauna. Mensen, lespeki, lespeki na mama fu obia. Hopelijk ben ik heel goed te beluisteren en goed te verstaan op de sting, maar ik ga even checken als dat zo is. Mensen, nanga lespeki nanga sakafasi. Op al de, laat me even kijken. Laat me even goed kijken als alles goed is, als alles in de mate is. En heel veel, heel veel mensen. Even kijken, mag ik even kijken, even storen, even kijken. Ja, ik ben op Facebook. Iedereen daar zo. Lespeki nanga grani, sakafasi, mensen. Op YouTube ben ik ook te beluisteren, mensen. Goed zo, dat is zeer prima, maar ik ben op een hele andere soort computer aanwezig vandaag. Maar mensen, lobi, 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 lobi. Mi e bari ala sma na Sranan kondre en u allemaal. Vandaag is zondag, als ik mag weten, vandaag is 3 mei 2026. Mensen, a dei, a dei, anga den neti e gwe so esi-esi, mensen, un du san un musu du. Want un no wani lasi noti. Un no sribi tumsi furu. Un no sidon tumsi furu, mensen. Ik groet iedereen daar zo in Suriname. Mi mama dape, masi Peru, tapu kilometer 48 met Ronnie. Odi, odi, ma, hoe gaat het? Alles aan switi, switi, switi. Èn mi e bari ala sma dape na heri Sranan kondre, na heri Para, heri Coronie, Nickerie, Saramacca, Boven, Pondosi, Paliwini, Guyaba kondre, ala den kondre ini a binnenland, mi e bari wan bigi odi en ik groet iedereen daar zo op Baka Sandrei dape, un alamala, Wit Santi dape. Dati na fesi Sandrei. Odi, odi, èn ala den sma dape na heri Javaweg, Komiti, Taleli dorp, Komiti, Vredeshoofdweg, Pontbuiten, Evra, Seiken, Van Kallenweg, Kweeklus, Winti Wai, ala den presi dati, Rangula, tu pasi dati un no mag fergiti srefsrefi. Mi e bari un alamala wan bigi odi èn den sma dape abra broki èn in binnenstad Paramaribo groet ik iedereen nanga ala lespeki nanga sakafasi. En dan groet ik iedereen na Frans Guyana. Odi, odi. Grantangi, grantangi, mister brada dape na ini na kondre, lespeki. En ik groet iedereen zo in Frans Guyana. Mils, Marike, ben je nog daar zo? Mi no sabi efu yu de na Frans Guyana ete. Maar in elk geval, odi, odi. En ik groet iedereen dyaso na in Amerika ook. Dyaso na New Jersey en heri Amerika en Miami dape. Esther, mi e bari wan bigi odi dape. Etje, lespeki nanga grani nanga sakafasi. En ik groet iedereen daar zo. We go tata kondre, abra watra, abra sula, abra bigi se. Den sma, moeder dape en vader na Zwolle, odi, odi. Hilversum, Lelystad, Amsterdam, Rotterdam, Utrecht. Ala den presi, Arnhem. Ala den presi san mi no kari. Bemre, odi, odi dape. Mi e bari un alamala wan switi dei tide tapu a sonde baka na. En iedereen die vandaag komt luisteren naar het programma A Konfo na wi sani. En dan groet ik iedereen daar zo op in België. Alalo, ofa, ofa, lespeki, grani nanga sakafasi. Kathleen dape nanga Patrick na ini België tu, odi, odi. En ik groet iedereen daar zo in Frankrijk. Badjo, Marigate, odi, odi, lespeki. En Maria, odi, Omaya, odi, odi. En dan groet ik iedereen tapu a heri grontapu nanga lespeki nanga sakafasi tide ini a programma A Konfo na wi sani. Leki fa mi taki Gino, leki fa mi taki, ik ben nu al dag Gino Vient, obiaman Gino Vient, Kantasi obia. Lespeki, lespeki mensen, ik ben een goeie moed, ala dei mi de nanga goeie moed. Ala dei, ala dei mi e lafu, ala dei mi e krei, ala dei mi e... No, mi no e krei. Baba Sila, san mi o taigi un tide, brada. Luku, a grontapu prati nanga lobi, nanga prati nanga switi. Yu ferstan? Leki fa ala sma abi friyari oso, san ben abi friyari oso afgelopen dagen, san pasa, mi e fersteri un alamala. Den wan san lobiwan na lobiwan san e dyompo dyompo, èn den wan san tyari den lobiwan go na sabana. Mi e kondoleri un alamala fu un verlies, èn den wan san abi sikiwan na at'oso of na oso, un kon betre esi-esi na un lobiwan. Èn tamara san mi denki kon, lawlaw friyari tamara, efu na so mi e prononsi en, na so a e taki. Ena fu Aruba, tamara yu friyari, odi odi, gefeliciteerd met je verjaardag vanmorgen, vroege felicitatie. Maar in elk geval mensen, leki fa mi taki toch, mi de ini wan goede moed. Ala ten, ala ten, te mi e kon sidon dya, sonten mi weri, ma tide mi no weri, mi de bun, ini wan bun fasi, mi no sabi san, no, omdat san mi nyan so bere furu. Ma dati a no en. Ma mi, ini a tok, brada sisa, mi o taigi wan sani. A grontapu switi, a grontapu prati nanga leti. Na yu leki libisma toch. Mi o taigi wan sani. Yu leki libisma mus lobi yusrefi, bribi yusrefi, brasa yusrefi, èn bribi tapu Anana Tata. Èn winsi san de, winsi sortu dyugudyugu de, yu mus meki toch yusrefi breiti èn lafu nanga yusrefi. Omdat san ede, te mi e lafu, dan mi nanga den konfo fu mi nanga mi yorka, nanga den yorka fu mi, wi e prisiri. Èn a prisiri na boro, na wan bigi sani. Want efu ala ten sari de, toch, brada sisa, èn so, kon taki sonten, sonten sortu sari de. Ma yu mus suku zodanig fu demper, fu tapu a sari. No tapu en, want yu no man tapu sari, yu no man tapu sari-ati. Ma yu kan tapu en wan fasi taki a no e stori yu ini yu dagelijks leven. Te a e kon, suku ini ala ten fu broko en, fu los a sari, èn luku pe a sari sidon, èn broko en. Omdat san ede toch, brada sisa, fa mi sidon dya mi taki, yu e si fa mi e lafu, mi e prisiri. Omdat na so mi de. Èn mi lobi altijd, son leisi wan dyugudyugu kan de, ma no meki dati tapu yu fu prisiri nanga yusrefi. Nee, helemaal niet. Helemaal niet. Èn daarom a bigi sani de toch, yu mus lobi yusrefi, bribi yusrefi. Èn taki nanga yusrefi. Taki nanga yusrefi, brada nanga sisa. Dan yusrefi o si. Tide mi o taki abra fa yu e kari yu konfo, fa yu e kari wan yorka, fa yu e kari iniwan sani san yu wani kari kon, san e waka nanga yu. Ma mensen, solanga yu no sabi yusrefi, solanga yu no e bribi ini yusrefi, solanga yu no e bribi tapu Anana Tata. Èn dape na a bigi, dape na den bigi sani san yu mus leki libisma mus abi. Efu yu no abi dati, efu yu de nanga degedege, of yu e bribi ini tu sani, of dri sani, of yu e waka fu wan kampu go na wan tra kampu de, èn yu e poti a yu ede, mi no man feni yepi, sma no man yepi mi, of den no man si noti. No, no. Yu si, te yu e waka go na wan obiasama, yu mus abi soso positief ini yu. Taki ai, tide mi o feni a yepi. Ai, tide a tori san de na mi ede, san e dangra mi solanga ten, o lusu tide. Solanga yu man waka, solanga yu e waka nanga pisi dati toch, brada sisa, mi e taigi yu, a yepi o kon, èn yu o feni a yepi. Want dati na ala sani. Yu mus altijd, yu o abi tu sani ini yu ede, a negatief nanga a positief. Èn yu altijd mus feti fu naki a negativiteit uit yu. Bika efu yu no du dati, o hari moro negatief kon na yu tapu. Èn dape te a e hari en kon, dan yusrefi o sidon nanga soso problem, want a soso problem o kon na yu ede. Ma sonten, sonten a no de na yu te yu e waka fu wan kampu go na tra kampu, na fa den zogenaamde obiasama, san e prei bigi obiasama, e hori sma spotu. Ma yu leki libisama toch, brada sisa, daarom yu mus arki na yusrefi, yu gevoelens. Yu gevoelens na a moro bigi sani. Na nummer 1, èn a de 100%. 100, 100. Sonwan fu unu, wi e yere, wi e si, wi e taki, wi e smeri. Èn furu fu unu, brada nanga sisa, abi a sani dati. Omdat san ede, Nana Tata e gi un alamala konfo nanga wan yorka. Èn den konfo abi, iniwan fu den abi den eigi sabi. Sowan kan meki yu yere, sowan kan meki yu si, sowan kan meki yu smeri. Èn sowan fu den e taki nanga yu èn e sori yu ala sani san yu abi fu si. Èn sonten sani san yu no musu si tu, a e sori yu. Èn dan, brada sisa, a belangrijk sani san wi leki libisama, leki yorka, leki konfo, mus sabi taki bribi ini yusrefi. Bribi na Nana Tata. Brasa yusrefi. Lobi yusrefi. No taki noiti negatief abra yusrefi. Want dan yu o kari negatief kon na yu tapu. Èn dan, brada sisa, a tra sani yu mus sabi. No wan sani no de belangrijk tapu a grontapu dan yu. Yu na nummer 1, èn tan nummer 1, èn yu mus lobi yusrefi 100%. Yu mus bribi tapu yusrefi 100%. Èn tapu Nana Tata. Èn tapu den wan san ben de bifo, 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 bifo. Yu ferstan? Bika te den e waka kon, kon sori yu sani. Te den kon hori baka gi yu, a no prei den kon prei, na trutru. Èn daarom, brada sisa, ini ala ten, taki nanga yusrefi, èn tan bribi ini yusrefi. Omdati dati na a heri lusu fu yu dape. A heri sabi fu yu dape na bribi ini yusrefi. Èn si, èn yere, èn taki, èn smeri. Ini ala ten. Bikasi te den bigisma fu yu e sori, te den konfo e sori yu sani, a no fu libi en na wan sei. Want dati wi e du furu furu, wi e libi en na wan sei. A, oké. A e go fu wan yesi go na tra yesi. No, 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 no. Un no prei a sani dati. Un no prei a sani dati, omdat zij de later o kon baka yu ede. Kande no later, kande tamara bam, yu go a strati, a sani pasa. San yu si ini yusrefi. Of tu dei later, pe wan warskow en kon taki, ei, go warskow, go du disi, go dati, bikasi sani e kon pasa. Èn dati te yu go du, dan yu e si taki, ei, boi, bun mi du dati. Want ala sani san mi ben go na kantoro fu du go. O, snel, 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 bam, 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 a go na fa. Efu yu no ben du, te yu ben go, den man ben drai yu gwe baka, taki baka kon na wan tra dei. Of meki yu wakti dape omeni yari, omeni yuru. Yu ferstan, brada sisa? Èn dan, brada sisa, yu sabi, wi leki libisma, leki konfo, leki yorka, wi altijd e fromu un bribi nanga tra sani san libisma meki. Want mi taigi un kba toch, san Nana Tata poti tapu a grontapu èn san Nana Tata meki no man broko. No. No, no wan sani. A e kon te a yuru doro, a kaba. Ma a sani san libisma e meki, iniwan ten o broko. A grontapu no e kaba. Unu no e kaba. Èn dati na wan sani san wi no e ferstan son leisi, no e luku. Omdat zij de, brada sisa, efu luku a grontapu, èn kon luku, kon luku, kon un taki en so, kon poti en moro switi. Luku na un voorouders. Omeni generatie na voren, na ini a bifo, pasa, a grontapu tan wan. A grontapu tan wan. Omeni buba ben de bifo unu? San e kenki, a libisma e poti sani san e kenki na grontapu. San wani kenki a grontapu, ma grontapu no e kenki noti. Omdat zij de, san Nana Tata poti no e kenki. Un sabi taki yu leki libisma no e dede. Konfo no e dede. Na buba e gwe, e broko, e pori gwe. Woro e kon e nyan. Tan ala san e tan nomo. Na bonyo wan e tan. Ma de rest, ala sani e gwe. Ala sani. Èn dan wan tu brada sisa, dan wan tu brada sisa, un mus sabi a sani disi. Un breiti. Un breiti. Tak' un kan de ini a buba san un de tide, èn lafu èn du ala sani. Want tamara te a buba no de moro, mi no sabi san de baka yara. Dati mi no sabi. Maar yu sabi taki yu leki yorka no e dede. Ferstan, brada sisa? Èn dan wan tu brada sisa, a de so tu taki yu leki libisma no kan meki wan tra libisma. Yu ferstan? Ma wan libisma kan kmopo uit wan tra libisma, ma yu no kan taki ei, mi o meki libisma. No. No. Wan libisma e meki wan meti, kon taki unu na wan meti tu, efu un luku en. E meki wan skin. Want dati wan umasma e du, e meki wan skin. Dan te a skin, fosi a skin meki, nana tata e poti a yorka, e poti den konfo. Èn a sani disi so, brada sisa. Efu yu go sidon bun denki fu a grontapu, fa libisma kon na tapu, fa libisma kon. Yu no e feni en noiti. Yu e stop a wan presi pe yu no man go doro. Pe yu no man go doro. A de sem na pe yu wani go luku pe konfo meki, pe konfo kmopo. Of yorka. Yu e stop a wan presi, yu no man go doro. Yu sabi taki a yorka de a sabana, efu yu wani go a sabana go teki yorka, a dape. Efu yu wani go go teki konfo, a de a busi, a de a liba, a de ala sei. A enigste wan san yu kan teki na a bakru nanga yorka. Ma den tra konfo yu no man fasi. Yu no man, yu kan go na en doro go naki bab, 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 èn a e kon. A yorka e go na en oso, e go naki bam, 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 a e kon nanga yu. A bakru e go na busi, taki, waka kon. Luku, mi abi wan sani gi yu, kon. A e kon nanga yu. Ma Kromanti, Apuku, yu no kan go na en oso. Te yu denki a oso fu en dape, a oso no dape srefsrefi. Yu ferstan, brada sisa? En daarom a moeilijk fu kari wan Apuku, wan Kromanti, ini tra konfo, a moeilijk fu kari kon. A bakru, yu no abi fu kari en kon, ensrefi e waka kon. A yorka, a no gemakkelijk fu waka kon tu. No, no. A enigste wan san de, san nana tata poti, san de so gemakkelijk fu waka kon. Winsi yu no kari en, a e waka kon. Ma te yu nanga en meki mofo, dan a e kon, dan yu e kari en. Èn a o sori tu fa yu e kari en kon. Yu ferstan? En a enigste wan san e kon lala lala, san e kon leki fa mi e taki nownow de, a e kon te yu taki luku so yu kan kari mi kon. Luku te mi du so, te mi du so, te mi du so, a mi dape, dan mi dya kaba, un de kaba. Ma den tra konfo, brada sisa, a wan heri tra tori baka. A wan heri tra tori baka. Winsi a wan kankan obiaman, toch, arki bun. Dan yu wani kari wan Apuku kon. Ma a Apuku san yu wani kari kon, a no wan gewone Apuku. Kon un taki a wan obia. Dan yu mus sabi, leki obia sama, fa yu e kari en kon, èn leki yu leki na en asi. Yu no man kari en gewoon. Efu a no wan obia, a no o sa. A communicatie tussen yu nanga yu konfo, toch? Kon poti a bakru a wan sei. Den tra konfo. Yu no kan sidon dan yu taki yu o kari a leba, a ingi kon, ei ingi waka kon, ingi waka kon. No. Yu kan prei ala, yu kan naki ala timba, ala singi yu kan singi, èn a e waka kon. No, a no e waka kon. Want a no so a sreka di nana tata seni en kon, want nana tata te yu seni den kon, den sreka kaba. Den sreka kaba. Èn te nana tata seni den kon, den wan e waka kon te den firi, te den wani. Te a de trutru fanowdu e waka kon. Ma te yu si wan sma taki mi kan sidon dan mi kan kari mi Apuku kon, of mi kan kari wan ingi kon, ma yu a no wan obia sama. Dati wani taki san yu e kari kon a no wan ingi. San yu e kari kon a no wan Apuku, a no wan Kromanti, a wan bakru yu e kari kon, of wan yorka. Omdat san ede, brada sisa, leki fa mi taki tu, te yu si wan konfo bari kon, wan Kromanti, wan Apuku, wan kantasi, wan leba. Dati wani taki toch, wan sani de trutru, trutru, dan a e waka kon. Èn te a waka kon, a kon du san a du, dan a gwe. O no tan anga, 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 no. O taigi taki luku disi mi kon du, san ben sa pasa, san mi kaba. Ma winsi wan sani de e sidon, den e taki, ei, mi wani kari a kromanti kon gi, bika wan problema de, mi wani, ah, no, no, kon. Yu no e bepaal gi a man dati, gi den sma dati, di no wan fu den konfo dati. Èn a communicatie tussen yu nanga yu konfo, fu ala den konfo, un poti a bakru na wan sei, un poti den yorka na wan sei. Na te, pardon, ini yu sribi, a teki tyari yu go sori, na so yu nanga den communicatie. Èn a tra communicatie, sonten, sonten yu sidon. Dan firi e kon na ini yu. Dape a konfo de aanwezig. Ma kande yusrefi no sabi taki wan konfo de aanwezig. Ma sonten, sonten yu sabi. Èn a no yu kari en, na en waka kon. Kon sori yu sani san yu musu sabi fu du. Èn sonten, sonten a sani dati e tapu. Want te a waka kon na yu, sondro dati yu sabi. Toch? Sondro a bari, want mi si bari, den no e bari, den konfo dati kon poti a sani. Den no e bari meki babari. No, no. Den de na skin, of sonten den o meki yu sabi den dasi, sonten we yere, ei, mi kisi kippenvel. Mi ede e snapu. Mi e firi mi skin e seki. Mi e firi hebi. Na aanwezig. Èn te den man e kon, den man no e furu yu helemaal. Kande wan kwart nomo. Seki skin even. Dan a de kaba. Èn te yu firi a sani dati, san a kon du, a du kaba, na gwe e gwe. Na gwe e gwe. Èn daarom toch, brada sisa, a belangrijk sani na fu sabi yusrefi. Want dan te den konfo dati e waka kon, altijd yu, a buba e verandert. A e change. Èn sonten, sonten a e sa in seconde. Snel. Èn yu sabi son leisi fa? Sonten yu kan si plotseling wan flits, swip. A sani sa brup. Pe a pisi dati, wan bigi sama e pasa, dan a konfo now e sori en, e meki yu si ini en ai. Te mi e taki ini en ai, a konfo e leri en, e gebruik en ai fu meki yu si san a musu si. Wan san e psa. Want na den abi den a sabi fu si, dan den e len yu a ai fu en, dan yu e si. Ma den sani dati e psa esi-esi. Dati wani a pisi dati, a bigi sama fu yu, a kromanti of a puku of a ingi, suma, e sori luku san e psa dya. Luku san e lon psa. Of son leisi yu snapu kon, plotseling yu si wan langa man, wan langa weti krosi e go na loktu. A den konfo, yu konfo de aanwezig. Ma yu sabi a sani, son brada nanga sisa toch, den wani taki konfo mus kon bari. Leki fa den si tra sma e bari, ma den no sabi, den tra sma san e bari a sikiman, a siki uma. Wan sani no de bun nanga den ede. Sonten, sonten den mus go busru densrefi. Den mus go teki sreka. Den mus go seti a sani san e meki tumsi, meki bari dape. Fu meki a bigisma dati no kon so fa a e kon. Èn daarom son leisi a de so taki te yu de, dan plotseling yu e firi taki, yo, mi ede e suku hati mi. San na a sani disi? Of yo, mi go a busi, yo. of mi mus go wasi. Sonten yu e prakseri, a yu e taki dape. Ma na konfo fu yu de aanwezig ini a pisi dati, ini a momenti dati. Want unu sabi, son leisi a unu e taki, ma son leisi a no unu. Winsi pe yu de, sonten konfo e kon taki gi yu. Unu sabi dati no? Èn a e psa furu furu. Èn sonten te yu go na wan kantoro presi, wroko pe. Son leisi a yu snapu dape, a buba dape, a yorka dape. Ma sonten a yorka skoifi a konfo kon snapu dape. Te den sma e si yu. Sonten den e si yu, ma sonten den no e si yu, den e si wan heri tra sortu sma snapu na den fesi. Wan heri tra sma snapu na den fesi. Èn unu, brada nanga sisa, san abi ai fu si, sonten te wi e luku libisma, dan un kan leisi a libisma. Fa? A konfo fu yu de aanwezig. Èn un no prakseri taki na te mi kari a konfo, dan a konfo e kon. No. A konfo e kon iniwan ten a wani. Èn yu no e kari en kon. Den no wani. Want efu ala sma ben kan kari den konfo kon, a o de wan law sani, a o de wan lawlaw sani, wan siki sani. Èn yu o aksi soso law sani pe konfo kisi atibron. Èn den o taigi yu rosoi. Un kan luku ensrefi, te un teki un keti, aksi sani. Te un teki un krabasi, aksi bijna 20 vragen, san un e kisi? Ala sortu law sani, antwoord. Ala sortu antwoord. Ma yu si aksi wan of tu of dri, dan yu kisi a bun pikin. Zodra yu go na vier, vijf, zes, son leisi a krabasi tanti, a keti tanti, den no e piki. Omdat san ede, wan koti de. Èn te a konfo si tu taki yu, yu e aksi mi a sani disi omeni leisi, èn ala leisi te yu kon aksi mi sani, yu aksi mi a sem sani. Yu aksi mi a sem sani. O, mi go dape disi sa. Tamara go, mi go dape disi sa. San mi kan du? Yu no e kisi piki, yu e aksi baka. Yu no e kisi piki. No aksi. A konfo yere. Iniwan taki san e mopo iti mofo. A konfo yere, a konfo sabi o langa ten kaba. Want a no tide a taki de ini mofo. Verstaan, brada nanga sisa? Èn un sabi toch, brada nanga sisa. A bigi sani san yu leki libisma, leki konfo musu du. Yu, ini ala ten, yu mus taki nanga yusrefi. Want te yu e taki nanga yusrefi, konfo e piki yu. Ma un no sabi. Ma efu un arki unsrefi bun, èn luku bun fa, dan un e si taki, ei, wakti, mi e aksi a vraag disi, èn luku a antwoord de dyaso kba mopo kon. Pe a mopo kon? A den konfo fu yu. Na den tyari en kon. Na pe a kon, dati wani taki, a yuru dati, a momenti, a seconde dati, a konfo dape. Want yu aksi kisi a firi basta na tori. Sonten yu e denki gewoon, dan antwoord e waka miti yu. A so konfo e waka kon. Ma te yu go sidon dan taki, Kromanti, mi e begi yu ala saka fasi, baka mi ede. Kon. Mi e begi yu ala fasi. Yu e bigin singi, abla, ala so san yu e singi kon. Konfo no e waka kon. Yu kan du ala san yu wani, a no o kon. A dape kaba, yu no abi kari en. Yu no abi teki no wan krabasi, yu no abi no wan dron, noti, a dape kaba. Dan sonten te yu go na son presi, kampu, na ini presi. Na obia sama e suku ala muiti fu kari a bigisma fu yu. Ma a man no sabi taki a bigisma fu yu dape kaba. Efu a ben abi bun ai, efu a ben sidon na bangi na fasi, dan a ben si dati a konfo fu yu dape kaba. Te yu si sma e taki ai, den go firi konfo. Fa yu go firi konfo? Efu a konfo no de anga en asi dape, a momenti dape, yu no abi go firi en. Want a no trobi san yu du, a no o waka kon. O no waka kon. Sanede a no waka kon? Bika a no wani waka kon. Bika sonten wan sani no seti na a fasi. Of sonten a si a sama san e sidon na en fesi a wan kwakzalver. A no sabi noti. Of a konfo san den suku fu kari kon, na a obiasama, a no abi en. Èn e bari na en koko, dan fa a waka kon? O no waka kon tu. Èn dan plotseling ini a momenti den suku fu kari en kon, dan yu e yere wan sani e piki yu taki, den no abi du noti yere, mi no e kon. Yu sabi, brada sisa. Daarom tu, brada sisa, mi wani taigi wan sani disi. Un no luku san trawan e plei toneel. E plei toneel. E du sani. Of no luku yu brada. No luku yu sisa. No luku yu mati. No luku yu mma. No luku yu granp'pa. Te sani e bari na den ede, den e prakseri taki na so san bari na mi ede tu. Nono. Nono. A no so ye. Omdat sanede, mi o grabu wan sani even. Omdat sanede, brada sisa, un mu sabi taki iniwan fu unu tu, iniwan fu unu abi un eigi pasi san un e waka. Iniwan fu unu abi un eigi konfo na wi fasi. A yorka fu yu, a de na en fasi. San yu abi, no wan sma kan teki en fu yu. No, den no man teki en. Yere furu sma e taki, den sma tai den konfo fu a sma dati. Den sma du dati nanga konfo. No, a no tru. A no tru. A problema de na a yorka fu yu den fuka. Ma den konfo, den no man fasi den. Efu iniwan obiasama kan taki a kan tai wan sma konfo, dan a tron na tata. Yu sabi den man e singi wan singi. Tetei sa tai mi, na a Apuku singi. Tetei sa lusu mi baka. No wan sma no man tai wan Apuku gado. A singi dati abi wan heri tra sortu geschiedenis of san fu en, mi no sabi, mi no go dikidiki na en. Ma yu no man tai wan Apuku. Nono. Srefsrefi. Yu no man tai no wan konfo. Fa yu o go tai wan konfo? Fa yu o doro na konfo fu tai? A law yu o law. A law yu o law. A enigste wan na yorka yu kan fuka. Yu kori en. Dan a buba waka go ini en. Dati wan. Ma un sabi ala kroi, ala sani abi en lusu. Sonten den famiri abi fu waka go fu du a lusu dati. Ma sonten konfo srefi e kon lusu en. Èn dan, brada sisa, un mu sabi taki fu kari yu konfo, na fu taki nanga yusrefi, a dape kaba. Un no kon bari bla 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 bla. No. Taki nanga en. A dape o yere. Dati wan yu abi fu du. Fu kari yu konfo. Taki nanga yusrefi. Dan den dape. Krutu, taki nowtu, taki san yu wani. Ma un mu sabi tu, a no ala sani san un wani yu o kisi. Èn a te un aksi tu, un no prakseri na en seconde, en minute of dei of neti o pasa. A e teki ten. A kan teki yari. A kan teki wan dei, wan minuut. A kan teki tu, dri yari. Un mus abi pasensi. Èn pasensi na a moro bigi sani san wi brada nanga sisa no abi. Un no abi en srefsrefi, un no srefsrefi. Wi e krei, wi e du dati fu aksi taki fa a e waka, fa disi dati. No. Èn un sabi wan sani. Konfo e si, e yere, e smeri, e taki, a de ala sei. Ala sei. A de. A enigste konfo san de, san de so switi, lobi fasi. Ma manipulasi na en, na bigi wan, na bakru. Pe yu kan sidon dan yu kari en kon. Taki mi bakru, waka kon. A doro. Fa un de, fa un de, fa un de, fa un de. San un abi fu dringi, fa un abi fu nyan, ei, ei. Angri e kiri mi, disi, dati, ei, san psa, disi, dati, ei, un no si disi san psa. A nefi du so, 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 so. Kowkru na en de na eerste plaats. Dati na a enigste wan san yu kan sidon dan yu kari en kon. Èn sonten yu no abi fu kari kon, ensrefi e dyompo kon. Te un sidon gewoon gi tori. Professor, ai mi doro, na san so un taki so, a no de so. Un mus luku disi, dati, dati, no si san e psa nanga en. Na bakru. Èn te a e kon so leisi, a pruru. O pruru, o pruru, o pruru, moro ala sani. Èn dati na wan konfo san e stap altijd. Èn altijd a wan de ini a voorgrond. Èn altijd a wan de meneer de eerste. A no lobi de a bakasei. No. A wan de a aandacht, a wan abi aandacht. A man dati, a umasma dati aandacht, a lobi aandacht. Ma a bigisma dati, a wan gevaar, is een gevaar. Te mi e taki wan gevaar, a kan tyari wan lo dyugudyugu kon. Efu yu leki asi, leki pikin, no poti en tapu en presi. Sori en san yu wani èn fa yu wani. Ma no meki en noiti kon prei yu basi, of kon prei yu, kon prei, kon poti en so. No meki en noiti kon prei yu basi ini yu oso. Wan bakru. No. A no basi. Den wan san na tata seni kon, den na basi. Ma sonten, sonten yu abi wan san famiri go teki san sreka. Dati den poti en na fesi fu ala sani. Yu ferstan? Èn a de na furu pranasi pe den poti na bakru fu ala sani. En na a basi fu a presi. Sonten, sonten, efu yu no sreka na bakru na fasi, toch, dan yu abi problema. Èn yu mus sabi fa a sreka go. Ma in elk geval, brada nanga sisa, dan yu abi a trawan, a yorka san libisma e go teki a sabana. Dati yu kan kari kon ini wan momenti fu du iniwan sani san yu wani. Den na den enigste tu san de so gemakkelijk fu kari kon. Bikasi na yu meki den. Of yu voorouders meki den. Den tu dati na gemakkelijk, bla, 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 a dape, bla. Wan woord, a dape. Maar, wan bigi maar dape. Den bigisma disi, yu mus waka fini nanga den. Meki mofo fini nanga den. Èn behoud yu na den mofo san yu nanga den meki. Omdati a dei, a momenti, a seconde yu go verkeerd, dan den no lobi. Èn den du ala sortu fasi tak' yu go ini verkeerd. Dati yu afrontu yusrefi nanga den, dan dape den o kisi yu. Ma yu mus de koni, yu mus de basi fu sabi fa yu abi fu waka. Yu abi furu sma sabi fa den abi fu waka nanga den, den wan san den abi en. Èn dati na ala sani. Dati na ala sani. Yu musu abi na bribi ini yu nanga Nana Tata, nanga ala den wan san de ini yu oso, yu mus abi bribi. Èn solanga yu man tyari en na a fasi fa yu wani, problema no de. Èn yu kan de winsi pe yu de, yu kan kari en kon. Yu kan kari den kon. A no trobi. Èn a de so tu, winsi pe yu de, yu kan taki nanga yu konfo. A no trobi. Ma a fasi fa den tu disi de, a de difrenti. A de difrenti. Den e kon, den du ala sortu fasi taki sama sonten mus sabi dati den de. Ma te yu sreka en, yu kuutu bun nanga en, dan sama srefi no sabi dati a de a lontu. Èn so a de anga yu san abi konfo, wan konfo san Nana Tata seni kon gi yu. San den de ini wan ten, son sma no sabi dati den de a lontu. Wan sonten yu kan snapu kon, yu luku sma kon, dan yu kan leisi a sma sondro dati a sma sabi. So, yu kan du ala sani sondro a sma sabi. Yu kan meki beweging, a sma no sabi sortu beweging yu e meki. Ma na den bigisma e sori yu san na a sani. Èn daarom tu, brada sisa, fu kari yu bigisma kon, a no wan problema. No, no. Sanede sowan e taki, son brada sisa, a wan problema, yu no man kari? Omdati efu yu sabi yusrefi, yu lobi yusrefi, bribi yusrefi, dan ini wan momenti yu sabi te yu kon fu de a lontu. Èn di de a lontu, en man feni tu nanga yu. Yu no o kisi a pikin san a bakru o gi a brada fu yu san abi en. Yu no o kisi a pikin san John abi. No, no. Want John e communiceer helemaal anders nanga den bigisma fu en. Èn yu, Robbie, yu e communiceer helemaal anders nanga yu bigisma. Yu sabi, Robbie, te yu o sidon na fesi yu kandra, yu bigin taki, yu e bigin go na fesi so. Ma konfo no e bari, hoi, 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 hoi. No, yu e kon so yu e go. Dan yu e taki. John te a go sidon tapu en sturu. Gewoon a bigin du sani nanga en noso. A sabi taki na a bigisma fu en waka kon. Yu ferstan? Of taki gewoon so a e prei nanga en ede. Of en fesi kande a tapu en ai. A tapu en ai, a e bigin soktu. Of gewoon plotseling, Ricardo, a sidon e bigin taki, en ai e lon watra. Ma a de gewoon, ma en ai e bigin lon watra. Dan na ala, yu abi furu tekenen, marki, fa konfo e waka kon, sondro dati yu sabi. Sonten furu fu un sabi, ma sonten furu sma no sabi taki, ei, na wan bigisma ben waka kon seni en. Of gewoon so yu e sidon, dan yu e taki, ma plotseling yu e aka aka. Yu e aka aka, plotseling yu e gagu. Of plotseling na Sranantongo san yu e taki, a e go now ini a moro dipi Sranantongo. San yu e taki, san yusrefi no sabi taki yu e taki so. A sma mus taigi taki, ei, fa yu ben taki so? Fa yu ben du sani nanga yu fesi? Fa yu fesi ben veranderd? Ma son sma, den no e taigi sma taki, ei, yu fesi ben. No, den no e taki. Omdat den denki taki den o meki a sma firi wan fasi. No. Taigi a bigisma, taigi a sma, taigi a brada fu sisa, ei, yu fesi verander so net, a no ben de yu so net. Meki a sma sabi taki wan verandering sa. Want na so den bigisma e kon ini ala ten, ala momenti, ala trobi. Efu yu sabi brada, efu yu sabi sisa, of yu sabi masra, yu sabi frow, yu granpa, yu granmama, te yu go na den fesi, te yu si wan verandering, yu mus sabi taki, ei, a konfo waka kon dape. Omdat san yu e taki, brada sisa, disi na fa den de. Èn yu no e bepaal. Solanga yu no de, solanga yu a no wan obiasama, sreka na a fasi. Of solanga yu no abi wan sweri san den wan san ben de bifo bifo go teki èn a waka kai yu, a kon brasa, a lobi yu. Yu no kan sidon taki yu o kari. Èn te den wan san go teki, na wan sani nomo den kari. Den no kan go kari taki, ei, mi o kari Apuku, mi o kari Kromanti, kari disi, kari dati. Mi e kari Ingi, mi e prei kari Kantasi kon. No! Efu yu e wroko nanga sweri, san e waka kon, a wan bakru of wan yorka. Noti moro no e kon. No wan Apuku, no wan Kromanti, noti noti. Noti noti. Te yu e kari Kromanti, na a man e kon prei fu Kromanti. Te yu e kari Apuku, na a man e kon prei. Yu kan weri ala sortu sani, yu kan weri leba krosi. Suma e waka kon, na a sweri a waka kon, kon prei fu en. Dati. Yu ferstan? Dati. Sabi te yu e wroko nanga sweri. Wanneer je bezig bent met sweri, ala tra sani e skoifi go na wan sei. Ala tra sani e skoifi. Want yu poti a man dati, yu poti a bigisma dati na fesi. Yu poti a yorka dati na fesi. Dati san yu denki den trawan du? Yu denki den o kon onder densrefi gi a sweri. Pe den ben de nanga buba bifo, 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 bifo. No, no, a no pasa. Èn daarom toch, brada sisa, efu yu sabi no e wroko nanga en go yepi sma, toch, kon taki yu abi wan bakru, toch, yu veroorloofd go teki en. Te a waka kon, yu mus taigi en precies taki yere no, yu de na mi oso. Ma di yu kon na mi oso, a no mi kari. Èn yu a no basi. Yu a no basi. Èn yu sabi yu presi, yu presi a bakasei. Ala den konfo de na fesi. Èn dati na wan bigi sani san un alamala mus sabi. Bakru noiti de na fesi, solanga yu no poti en na fesi. Solanga yu no poti en na fesi, a no de noiti na fesi. Èn a sabi tu. Ma luku dya, mi abi bakru. Mi abi bakru. Ma bakru fu mi, a sabi en presi. Achterin, meneer. Èn no e prei. Èn mi no e prei nanga en. A sabi. Mi e taki bradi. Omdat san ede, a sabi dati mi na basi. Mi na basi. Titi na basi tu. Titi na nummer 2 basi. Mi na nummer 1 basi. Yu ferstan? Na so a de. Èn so ini wan obia, yu kan sidon, leki fa mi sidon dya, mi kan taki kon Kromanti, dan yu waka kon. Mi taki kon Apuku, dan yu waka kon. Mi taki Luwangu, waka kon. Mi taki Aisa, waka kon. Mi taki, sortu konfo mi kan taki moro? Saka mi ede. Ingi, waka kon. Dyaini, waka kon. Dyebri, waka kon. Dan den waka kon. Dati a obia. Dati a soso obia. Dan te un go baka abra den na den sweri, den kan taki, yu waka kon, dan waka kon. Yu kan taki Kromanti waka kon, a kon prei Kromanti gi yu. Yu kan taki Apuku, a kon prei Apuku gi yu. Èn yu sabi, want na yu nanga en meki a mofo fu kon kori sma. Toch, brada, na so a de. So a de. Èn un kan sabi, manipulatie, 100%. 100, 100. Èn daarom sabi tu toch, brada sisa, te yu de toch, dan yu de, dan yu sidon gewoon, dan yu nanga sma e dito, dan wan bigisma bari yu ede kon. Èn a e pasa ala yuru. Yu mus sabi taki, ei, mi mus kon kontrol a bigisma disi. Mi mus kon prei en basi, want a no mus kon prei basi gi wan. San yu du dya nownow de, a no mag. A no mag pasa. Want mi no kari yu kon, san ede yu e kon? Suma kari, mi no kari kon. Opschieten. Solanga wan probleem no de, yu no mag waka kon koko. Mi no wani san dati. Want dan sma o taki, tu batre kon fu e bata pe a man disi, yongu. Yongu, a man disi, a man disi e law, yongu. Mi no wani tyari a nen dati. Èn a wani taki so a taki o go toch. Dan san yu musu du? Go sidon. Kari a bigisma kon. Èn te a no wani kon, dan yu taigi en taki no kon noiti moro na mi koko. Want te mi de lontu sma, yu e meki gekkerij. Yu e meki law. Yu e meki law kon taki, kon prei bigi taki. A no mi e kari kon, yu no wani kon. Dan yu no kon noiti moro, dan te a pe yu de, èn go pe yu kmopo. Klaar. Yu no frede. Taki ei, disi, no, no. Want yu mus de basi. Èn a so kon taki ei, no. Na a asi disi, na so mi wani a mus de. Want sonten, sonten, konfo e test yu. A bigisma e test yu, luku fa yu o du. Èn te yu no du, dan o go en doro, solanga yu no kon prei basi, o du den sem sani. A no taki a e du en op sprensi. A wani taki yu mus teki, yu mus de kapten fu yu oso. Yu mus de kapten fu yu oso, want efu yu no man de kapten, fa yu o tyari mi? Yu no man tyari mi toch. Yu no man de mi basi. Èn so a e kon, a e du, solanga yu no poti en na en presi. Dan yusrefi o si taki, na bigisma disi, na te yu kari en kan e waka kon. Sonten a kan de, tak' a wani sori wan sani, Dan kande a o seki ede, of o du wan sani, taki luku na a marki disi, na so mi wani. Na so, of sonten a e taki ini ede taki, ei, no, no du dati. Dati na den enigste wan, enigste bigisma san yu kan sidon, dan yu taki, ei, bakru, waka kon. Of sonten a nen, a abi wan nen, taki, ei, Yane, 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 waka kon. Dan Yane e waka kon. Èn so de te yu kari en, no wan sma no sabi dati a doro. Ma na ini yusrefi yu e kari en kon. Dan yu e aksi en ini yusrefi, dan a e piki yu. Èn mi o taigi wan sani, brada sisa. Kari konfo kon, of konfo e waka kon na yu, na wan moi sani, na wan prisiri sani. Èn wi alamala abi en. Wi alamala abi en. Taki te konfo waka kon, te konfo de aanwezig, a man switi. Sonten a no switi, ma sonten 100 procent, 90, 80, 99 procent, a man switi. A man switi, te yu man ferstan, te yu e bribi ini yusrefi, èn bribi tapu a Nana Tata. Te yu sabi yusrefi, a buba, den konfo. Want dati na ala sani san yu mus sabi. A buba, den konfo. Want yu na ala sani. Yu na ala sani. Yu man si, yu man yere, yu kan du ala so sani. Ma te yu man brasa den konfo, èn yu anga den konfo, èn yu sabi fa yu e communiceer nanga yu konfo, na moro switi sani. Problema no de. Mi no kan leri yu a sani dati, fa yu mus kari yu konfo kon. Want yu konfo de ini wan yuru en aanwezig. Sonten yu e aksi wan sani, yu e piki srefi. Sonten yu e si sani, na firi, na konfo de aanwezig. Èn daarom mi taki, brada sisa, mi e taki en altijd tu. Taki nanga yusrefi. Te yu e taki nanga yusrefi, yu e kon leri yusrefi sabi moro bun. Gi yusrefi winsi wan afu yuru, winsi 10 minuten, 20 minuten, 1 yuru san. Taki nanga yusrefi. Want yu kan sidon luku tv heri dei. Yu kan de na yu telefon heri dei. Yu kan taki nanga yu vrienden heri dei. Ma nanga yusrefi, yu no wani gi a pisi dati. Yu no wani gi yusrefi a lobi dati. Ma dati, fa mi kon, konfo no wani bari mi ede, konfo no wani kon, mi no sabi fa mi taki nanga mi konfo, mi no sabi disi, mi no sabi dati. Mi go na wan bonuman, a e taigi mi wan lo nonsens, a meki mi wasi omeni watra, ma toch konfo no wani bari mi ede. Na a obia sama san e kon, sabi taki konfo de a lontu na yu. Want en sabi fa a e communiceer nanga den bigisma fu en. Èn yu mus sabi tu fa yu e communiceer nanga yu bigisma. Neks no moeilijk, brada sisa. Efu Ricardo kan du en, efu Robbie kan du en, Gilly kan du en, efu Willy kan du en. Efu Marigate kan du en, ala sma kan du en. Ma a sani de, yu mus no degedege. A mu te wi alamala sabi wan Bijbel na un oso. Dan sonten sonten wi e poti Bijbel na un konfo tafra. Un puru den yara. Want konfo ben de bifo, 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 bifo. Efu konfo ben de bifo libisma, èn na libisma skrifi buku, dan fa? Efu na libisma skrifi buku, èn konfo ben de bifo libisma, o fa? Un piki mi no? O fa? Dan un sabi taki sabi ben de bifo, bifo, bifo. Èn suma leri libisma skrifi? Pe a sabi dati kmopo? Brada sisa, no meki sama fromu unu taki konfo nanga Bijbel e kon handje handje. A no tru. Na wan lei. A wan sani san den meki. A den sani san a manipulasi fu Europeanen de ini son sma ede. Den sma disi e leki yu, den Europeanen, san bele mi e taki en fa a de. Den onderdaan densrefi. Den si den moro hei dan den. No wan libisama, no wan konfo no hei moro dan mi konfo nanga Nana Tata. No wan. Te den mi e gafa so, un alamala mus gafa so, bikasi unu na numru wan fu ala sani tapu a grontapu. Un konfo na nummer wan fu ala sani tapu a grontapu. Nana Tata na nummer wan fu ala sani tapu a grontapu. Èn dido dido un bribi ini unsrefi èn tapu Nana Tata. Un mus sabi unu yorka, unu konfo. Un ben de bifo, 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 bifo. Mi no sabi o un ben bifo, bifo. Yu ferstan? Dan no wan libisma kan kon taigi mi taki na so a ben de. No, no. Want efu mi wani sabi fa a ben de, dan mi kan go na den bigisma fu mi taki ferteri mi fa a ben de, of sori mi. Èn efu mi mus sabi, dan mi sa kisi a sabi. Ma wan libisma no kan kon taigi mi taki na so a ben de bifo. Na buku, na a Bijbel, na a sani. Mi bribi na. No, san ede? Ini wan buku, wan pisi papira. Mi kan skrifi wan Bijbel tu toch. Mi kan skrifi wan Bijbel tu. Mi kan skrifi mi ervaring ini wan buku. Ma mi no dwingi. Want san Nana Tata gi mi, san den konfo abi, san meki mi leki yorka si, èn meki mi tan unu, mi e si ete. A no fu skrifi, want mi no sabi fa. A ai san den meki mi si, a no mi ai san mi e si nono de. No. Want mi e si te yu sidon a fesi. Toch? Yu si a video, yu sidon a fesi. Dan mi e si san den bigi, mi e si den bigi sama fu yu. Fa mi e du en? A no mi, a den. Na den konfo e gi mi den ai fu si. Èn sabi sama fu taki. A pisi yuru dati na den taki. Ma mi e si. Èn mi e ferstan ala sani. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom, sonten, sonten, a no fu go diki, diki, diki sani, of kon sabi sani moro leki san yu mus sabi. Efu yu mus sabi moro, den konfo fu yu, Nana Tata o gi den a makti fu taigi ai, sori pikin so. Meki a si so. A leki san psa nanga mi, ini di mi e gro kon, gro kon, gro kon. Te nanga now ete mi e gro. Te nanga dei tide mi e leri, mi de a leri banga ete. Iniwan ten, iniwan luku san mi e du gi wan sma, mi e leri fu en. Mi e si sani. Dan sonten mi e skreki taki san mi e si ya. San mi e taki dya. Omdat a momenti dati, na den konfo. Ma a konfo no e bari hei, hei, hei. E meki bari. No. A e gi en tori. Na wan tori a e gi. A e gi en yu tori san sidon na en fesi. A dati a e gi. Èn dan, brada sisa, solanga yu uman brasa yusrefi, lobi yusrefi, èn bribi tapu a Nana Tata, èn bribi tapu yu, ala sani san kan de, san Nana Tata yu, san wani dati yu mus si, yu mus yere, yu mus smeri, yu mus man taki. Yu o si, yu o yere, yu o smeri, yu o man taki. Ma efu a no de so, taki yu mus yere, efu mi nanga taki, yu no o du dati. Winsi san yu du, yu no du. Yu kan go suku yepi. Yu kan go suku sani tyari kon. Ma o de fu wan syatu ten. Fu wan syatu ten. Èn baka ten dati, dan yu o onsnapu. Ma te Nana Tata gi yu, na fu te a buba taki, ayo, mi no man moro, mi no man moro. Prup, a buba tapu ai. Yu leki yorka. Ei, bari, a bun, a ben de wan bun ten. Konfo e taki, ai, a bun. Mi no sabi oten wi o miti yere. Konfo e taki a yorka, taigi a yorka taki mi no sabi oten wi o miti baka. Ma mi o gwe, a mi e go so, a yorka e go so, den konfo e go so. Ala man e go na en, ala man e go en pasi. A buba e go a doti, e tron doti baka. No, woro e nyan en. Den man e taki, luku now, a Bijbel taki den man taki a tron to dust, no, to doti, e tron doti baka. A no tru. A no tru. Woro e nyan en. A woro e kon e du wan, mi no sabi fa den woro e kon bij tu. Ma woro e kon, woro e nyan. A buba, a bonyo wani snapu. Dati na ala sani, èn na tu san mi e taki dyaso. Te mi e si den dagu of den dia strati. Baka pisi den man no trowe wan sortu chemical na en tapu fu nyan a meti gwe, a buba gwe. Yu sabi toch, te wan pisi ten kon, a e bigin smeri tingi, dan te yu go luku baka, a worm dape. Verstaan? Brada sisa, fu no meki en langa, want mi mus go na strati even. Disi now de baka a pisi fu fa yu e kari yu bigisma, yu no abi fu kari den, den dape kaba. Den dape kaba. Na taki yu mus taki wan nanga yusrefi. Èn bribi tapu Anana Tata. Èn brasa yusrefi. Èn bondro yu nanga yu konfo kon meki wan konfo. A dati. Èn efu brada nanga sisa, neef nanga nicht, tante nanga tante, oma nanga opa, efu un kan kon samen èn meki wan konfo ini a bere, dan ini a bere dati kan de feifi obia de. Yu verstaan? Dan efu wan sani de, wan wasi mus wasi, dan den alamala e kon, of a heri famiri e kon, wi e wasi a sma. A so a mus de. A so a mus de. Te wan wasi, ma oma, tante, un kon wasi mi yere, mi firi wasi, un kon wasi. No, no, mi no de nanga sani ati, man. Mi na kerki. A dan den rotzooi den taki. Èn den denki den bigi te den taki den a kerkisma. No. Te yu bigi, na te yu taki mi e bribi misrefi, mi lobi misrefi, èn mi e du gi misrefi. Mi no e du bikasi yu e lon go a kerki disi, dan mi go a lon go a kerki disi. Nee, helemaal niet. No. Dan un sabi san na kerki. Pater nanga disi, dan disi, dati, omeni, dan ala sortu sani. Moni e kolekti poti ini saka, bai diri susu, bai diri wagi, libi luks, luks, ala sani. Ala ten fu san kerki. Luku san fu san kerki, brada sisa. Na money making business. Yu verstaan? Ala ten fu san, ala sortu rotzooi moro yu sisa. Mi sabi wan sani, efu yu no abi wan presi fu sribi, no go sribi ini wan kerki, go sribi ini wan berpe. Yu e sribi gevaarlijk switi. Ma te yu go ini a kerki, kan yu no man sribi, yu no o sribi. Want ala san yu o si, den dungru sani san de dape. Den du, brada sisa, kon libi a tori. Libi a tori, libi a, mi no sabi singi yere. Kon mi no bigi. Ma brada sisa, mi wani taki un alamala grantangi anga lobi anga switi fasi. Taki den konfo fu unu nanga den yorka tyari un kon arki a program Akomfo na wi sani. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, kaba fu kaba, pove fu pove. Mi na Gino Vient. Èn san mi taki na den bigi sama san e waka nanga mi, den nanga neti san de ini mi oso. Èn den bari un alamala wan bigi odi tide tapu a sonde disi, 3 mei 2026. Èn mi e gi un grani, te na nana, te na tata, te na den wan san ben de bifo bifo. Mi e gi un grani anga lespeki nanga sakafasi. Kon mi bari den brada nanga sisa dape. San mi taki? Ya, kon mi bari unu dape tapu Facebook anga YouTube. Mensen, mi verontschuldiging van vorige week dati a sani fu mi ben du zo gek. A computer, now mi de nanga mi laptop, maar het geeft niet uit. Vandaag zijn we weer live en goed te beluisteren, dat weet ik wel. En we gaan groeten, kon ik, meneer Goedschalk of mevrouw Soeskalk, odi, odi. Lespeki, gran sakafasi. Èn den fa mi e taigi a YouTube san mi no sabi ete fa mi mus du a sani dati. JOREV e bari odi, Trey Seedorf e bari odi, Cynthia Garden e bari odi. En wat is dit? Melvin Cyril, odi, odi. Ei, san na a sani disi? Odi, odi, mensen, a sani disi, a sani, ma mi no sabi san mi du. Mi o go suku tapu YouTube luku san na a probleem. Gino Hante, Purple Blue Peace. Odi, odi, bra. Lespeki nanga gran sakafasi. Luid en duidelijk te verstaan. Goed zo, goed zo. Ja, ik ben op een andere, met mijn laptop bezig, niet aan een computer. Dan ben ik met twee computer, bij een computer, maar mi denk ik. En odi, odi, bra, Robbie. Dape na Tata Kondre. En Harold Baumgart, odi, odi. En Gracia, bun, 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 brada Harold, Harold, bun, bun, lespeki, sakafasi, breiti, taki ala sani waka bun. Mi o taki anga, fa den Ricardo, ya, Ricardo, ma o taki da, o tyagi ma, a voorwaarde taki fa ala sani waka bun. Èn mi sabi ala sani o waka bun, ala sani o waka switi. Leki fa un krutu a ben bel mi esde nanga en taki. Èn o go switi. O di switi o. Tan bribi tapu Nana Tata, brada Harold. Ya. Èn un sa si taki sani o go bun. Jada Kornbach, odi odi. Dankjewel, Letitia Goreng, odi odi. Melan van der Veer, budu dape in Zwolle, odi odi, met vader, odi odi. En Ernie Williams, odi odi, dape na Aruba. Oh, Ida Sranan, sa. Odi odi, brada. Geniet, geniet, sa ya. Moi tori, moi tori, moi tori. En dan hebben we, is het Brian, YROYE 2133. Odi odi. En Letitia, no, Estelita Jongafat, odi odi. Frans Cairo, odi odi. August Favorus, odi odi. Mundo Weitje Gigili dape in Rotterdam met Willy en Zoon, odi odi. Ricardo Bouwgaard, odi odi, brada, wi o taki makandaa tide, kande tamara, want mi o go a strati even, mi tyari a meisje, mi waka go na skoro. Èn dan wi o taki ya. En Freko Slager, odi odi. Sranan Uma, odi odi. Mi ben taki mi ben bel, tan mi no bel. En mensen, ik moet zoveel mensen bellen. Maar ik had het zo donder, donder, donder. Mi ben abi soms zo druk. En zodanig dat mi ede ben furu. Echt, echt, mi ben ede furu. Mi ben fergiti wantu afspraken, mi ben fergiti ala sortu sani. Efu yu bel mi now, baka wan dei so mi fergiti dati yu bel mi, omdat mi ben bombardeer, mi ben kon bombardeer nanga wan lo sani. En di mi no ben du luku, dan mi bigin start bigin du luku. En den luku san mi ben du last, den koppel dei ben de tumsi gespannen. No gespannen, den ben moi, den ben moi, falek moi. En, maar yu sabi son leisi, un no sabi fa mi e du luku, a buba. En e go a weri. No, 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 no. Maar son leisi dan mi teki wan rust. Kon taki tu, brada, kon mi gi wan tori even. En mi du wan luku nownow de, hè, kon luku. Ya. Dan te mi ben du wan luku tu, mi si no weri, ma mi go rust. Mi wani go relax. Yu sabi toch. En dan efu mi go bel, dan sonten, sonten, wan telefoon kari san mi kari, e kan teki mi 1 uur. Son leisi a kan teki mi 2 uur. En efu un luku, 2 uur, tu telefoon is 4 uur al. Kon taki tu telefoon na half en 1 uur. Luku langa den kba, 3 uur langa daar zo. En na 3 uur na ini a dei e go. En dan heb ik mijn persoonlijk dingen te doen, fu du. En dati e teki langa. Daarom son leisi te un si mi no kari unu, a no dati mi no wani kari unu, maar omdat a e teki furu fu mi, fu mi persoonlijk leven ook. Yu ferstan? Dan son leisi mi e kon sort, mi e sort a personal libi. Son leisi, yu sabi toch, en dan mi e luku taki fosi a ben de moro erg, dati a meisje fu mi, den meisje fu mi e luku mi, a frow fu mi e luku mi taki, mi mu opo a wroko, mi de nanga telefoon na mi anu. Dan mi e taki kande wan heri afu yuru fosi mi poti a telefoon don fu taki nanga den. En dati no kan, yu ferstan. En dan mi kon stop a sani dati. En daarom son leisi te un no si mi no e kari unu, un abi pasensi. Mi o bel. Ik ga bellen, ik ga bellen, ik ga. Moro furu mi e du en te mi no de a wroko. Ma son leisi, solanga, efu mi no e wroko, dan mi e poti luku, kande son leisi mi e poti tu luku wan dei. Fosi mi e du dri. Dan a ben tumsi druk. Maar mi e suku fu demp en pikinso, maar het gaat te hard, omdat furu brada sisa e wakti mi fu poti den tapu pasi. En dati mi e du. En mi lobi san mi e du. Mi lobi en falek. Mi no lei gi unu. San mi e du na, te mi kba koti wan luku, fa mi kba, mi e lafu, mi e prisiri. Omdat na wan sani san mi lobi fu du. Mi lobi en falek. Dus dati mi wani taigi brada sisa, un abi pasensi. Ik ga bellen, ya. Abo. Marita, Lucienne, Jonathan, is het Jonatas of Jonatas? Odi, odi. En dan hebben we 1667, Jojo, Gino Jojo, odi, odi. Masra Fien, moi programma, mi abi wan aksi. Fa mi kan kowru den tyiman uma fu mi? Tyiman nanga den uma fu mi. Fa yu e bedoel? Na konfo of na libisma srefi? Fa yu kan, efu na libisma, just san yu abi fu du, wasi den gewoon nanga, meki wan watra, wasi den èn taki nanga den. Dati yu abi fu du. Èn te yu e taki, efu na libisma yu e taki, a no konfo, efu na libisma, Dan te yu e taki nanga den, yu mus taki nanga den konfo fasi. Of te yu e taki, yu e taki nanga den libisma fasi nanga konfo fasi, taki luku, mi no sabi san yu sa, ma nanga lespeki nanga saka fasi, luku, mi o wasi unu, mi o gi unu a watra disi, un teki nanga lespeki nanga saka fasi, èn mi e begi unu nanga ala lespeki nanga saka fasi. Un sori mi iniwan sani san mi no sabi, san mi abi fu du of no du, ma mi e aksi unu nanga lespeki fasi, un tyari boskopu kon gi mi, dati mi kan si. Èn yu e aksi den konfo fu yu, meki den sori yu san yu abi fu du gi den. Èn dape yu o si san yu abi fu du den. Sonten, sonten na gewoon pikin watra yu e teki tu nanga wan krabasi. Sonten, sonten moro furu teki pikinso bruin sukru watra, meki pikin sukru watra. Dan yu e taki nanga den, dan yu e gi den meki den dringi, dan yu e poti a gron, dan yu e dringi tu. A dati yu abi fu du, ya. A bun, lespeki nanga saka fasi. Is het Erikman, Erik Markiet, 710, odi, odi, brada Gino, nanga lespeki, tangi fu a suilen, aksi yu sabi dati yu prati nanga wi fu yu e seni èn wi e arki, yu sabi dati yu e prati nanga wi. Grantangi, grantangi, grantangi. Sandra Wijnaldum, odi, odi. And I have weer een YouTube email, Malabalkaran 463. Dati na san ik geloof. Kaatje, Kaatje, Karin dape na ini Uiterloo, odi, odi, efu mi abi en bun. Lespeki nanga saka fasi, du de groeten voor me aan je familie voor me, ya. Lespeki. En we hebben Albert Pinas, odi, odi, Albert, manga ya toki. Lespeki nanga saka fasi, ma no tide. Ma mi o go a strati, no de fu ba, a meisje mi kari e wakti mi ba. Malabalkaran 463, beloof bro, dati na bigi tori. Letitia Goreng, odi, odi. Ja. Florentine Bernstein, odi, odi. Daarom vertrouwen ik in mezelf, bro. Dati na moro bigi sani, brada. Lespeki nanga saka fasi. En dan hebben we Irvin 1958, odi, odi. Yolanda Sidney, odi, odi. Diana, is Diana Wals, odi, odi. Hoop mi pronounce a nen fu yu bun. En Nipte, een heel leuk programma, informatie. Dankjewel, brada, sisa, disi ben de ala den taki, den odi, ma mi e bari un alamala wan bigi odi pe un mag de tapu a heri grontapu nanga lespeki nanga saka fasi. Èn mi e gi un grani, soso lobi, soso switi, un kon, un e meki wan kofu fu snapu nanga unsrefi, efu wan sani de, un alamala mus tyari mofo kon, kon taki, èn dan so un kan yepi unsrefi fu puru uit na bruya, a manipulasi san de tapu a grontapu, san libisma wani tyari kon mindri unu, èn prati unu nanga unsrefi, nanga un konfo, èn dati noiti o pasa. Winsi fa den du ala moiti, o no pasa. Èn winsi den kori san den tyari kon, kon sori sma, o no pasa. Omdati den bigisma fu unu e sori un san un mu abi fu si, pe fowtu e meki, pe fromu de, un kan si en duidelijk. Now, brada, sisa, mi wani taki wan bigi grani nanga lespeki fasi di un teki a ten èn den konfo gi unu a ten fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Ik ben weer volgende week, tra wiki mi de baka nanga program Akomfo na wi sani. Mi e bari un alamala wan bigi odi. Odi, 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 odi.